So the next 3 or 4 slides are my personal interpretation, but you will see that this is reflected in particularly the ISO 9001 standard, and that's no coincidence because I wrote the introduction to ISO 9001. でここで、3つのコア中核となる考え方ということを挙げていきたいと思いますが、これらは、皆さんその9001の規格の中に織り込まれているというふうにお感じになると思います。それももちろん、その ISO9001 の、序文のところを書いたのが、自分たちが書いているので、こういう考え方を織り込んでいるということですね。So for any component of a management system, the first thing we need to understand is what are the processes that we need to manage in order to achieve the objectives of that component of the system. まず最初の要素として、その目指すものを達成するためにどういうプロセスが必要なのかということを明確にするということです。So quality management, what are the processes that I need to manage in my business in order to ensure a consistent conforming product to the customer? 品質マネジメントシステムで言えば、顧客に、一貫して適合した製品サービスを提供するために自分たちはどういうプロセスが必要なのかということを考えるということです。So of course there are the core manufacturing or service delivery processes. もちろんその中核には製造だったりサービス提供のプロセスがあると思いますが。And then there are other processes that support that core business. Things like purchasing, things like training or competence development, management review is a process, internal audit is a process. They are the processes that are needed to implement a quality management system with the objective of providing consistent conforming products. ですが、それを支援する他にも、その教育だったり人材育成をしたりとか、調達をしたりだとかマネジメントレビューだったり内部監査だったりとか、そういったものは、その最終的なその一貫して適合して製品サービスを提供するという目的のために必要なその他の、プロセスとして、そういったものもあるわけですね。Now, some of those processes in the business may relate to waste management or effluent treatment or emissions to the atmosphere and so on. They don't directly affect the quality of the product that is being provided to the customer. So if I wanted to take a very narrow view, I would say I don't need to manage these processes within my quality management system. で、例えばその他に廃棄物を管理するプロセスだとか、その大気への排出を管理するプロセスだとか、そういったものもあるかもしれません、考えられるかもしれませんけれども、自分も非常に狭い、その品質マネジメントシステムというところだけで考えたら、それらは品質ということにあまり関係ないということで、それは特に管理する必要ないというふうに言うかもしれません。But of course, if I am a responsible company, I will say, well, environmental management is also important to me, so I need to manage those processes to ensure that they help me to be environmentally responsible. でもその組織が環境に対しても責任を持っているということで、その環境マネジメントもやっていかなきゃいけないということであれば、もちろんそういうプロセスに対しても適切に管理をしていくということが必要になっている。And of course, there will be some processes that affect quality, affect the environment, that affect health and safety. で、そのプロセスの中には、品質にも環境にも労働安全衛生にも、影響のある、そういうプロセスもあると思います。The traditional viewpoint has always been we look at the core business, the core manufacturing or service delivery, and we focus around that. で、伝統的にはそういったその、製品サービスを提供するですね、製造だとかサービス提供だとか、それらのプロセスに重点を置いてやっていくということがあったと思いますが。But now if we start thinking about things like anti-bribery management, I would ask you, is the manufacturing process important in an anti-bribery management system? Is it a high-risk process? I would say probably not. ですが、例えば、先ほどからちょっと例に挙げている汚職防止のマネジメントシステムということを考えた場合に、その製造のプロセスというのはそれに関するリスクの高いプロセスかと考えたときにはおそらくそうではないんじゃないかと。And so, from the viewpoint of anti-bribery management system, I will probably be looking very carefully at sales, marketing, contract negotiation, purchasing. They will be the important processes that need to be managed to achieve
the objectives for that part. ですので、汚職防止という観点からすれば、そういったプロセスよりも、むしろその営業とか、その契約だとか、購買だとか、そういったプロセスの方がより注意して管理しなきゃいけないプロセスになってくるんじゃないかと思います。The next key component for me is very, very important for organizations and also for J-VAC. で次の、ところですね、これは多くの組織にとって、私たち J-VAC にとってもそうですが、重要なところだと思います。And what we have described in ISO 9001 as risk-based thinking. 9001ではリスクに基づく考え方というふうに言っています。Within the certification and the auditing, the latest standards, we've introduced the idea of risk-based auditing. でその監査、審査というところに関しても、そのリスクに基づいた考え方というのが、強調されてきている。And that recognizes that not all processes have the same potential impact on the result that we want to achieve. Some are more important than others. Some need to be managed more carefully in a more detailed way than others because the risk, the probability and consequences if something goes wrong is so severe, and that's where we need to focus our attention. 全てのプロセスが、その目指している結果に対して同じようなインパクトを持つ、影響を持つということではおそらくないですね。あるプロセスに関してはより重要な、そういったまずい結果をもたらしてしまう可能性が高いというものであれば、それは他のプロセスよりもより重点を置いて気をつけて管理しなければいけないというものがある。And so that has an impact. Of course it has an impact in how much documentation do we need? What about the competence criteria for the people who are carrying out that process? That will be a function of the risk associated with that process for the results we want to achieve. ですので、そのプロセスでどれぐらいの文書化がされているかとか、どういう力量を持った人がやらなければいけないかとか、そういったこと要素というのは、それらのプロセスのリスクに基づいて、そのリスクによって変わってくると。So we're talking basically about cause and effect. で、ここに関連するのは、原因と結果について考えるという考え方ですね。And in most of our minds, we're talking about the potential if something goes wrong. で、ここで、もしまずいことが起こった場合にどういうことが起こるのかどうなるのかということを考えるという。So if something goes wrong with this process, what is the potential impact and what are the potential consequences? もしこのプロセスの中で、こういったことが起こってしまったらそれはどういう影響をもたらしてどんな、その結果としての重大性が起こってしまうのかと。And we'll come back to that later on. これについては後でお話をしたい。And then finally, the third component that I consider to be very, very important, PDCA, manage the individual processes and manage the system using plan, do, check out. 次の最後の要素ですね、PDCA、これも非常に重要な要素だと思います。それぞれの個々のプロセスを PDCA に基づいて管理する、それからそのシステムもこの PDCA に基づいて管理していくということです。And this is something I think that needs no explanation to Japanese audience. これに関しては、皆さんよくご存知だと思いますので、追加の説明は必要ないかなと思いますが。But I am a huge fan of PDCA. 私はこの PDCA という考え方の非常に支持しているものです。Because it's something that we can use in our professional lives, but also in our personal lives. これは仕事においても、それからプライベートにおいても使える考え方だと思います。Sometimes we use it consciously, sometimes we use it subconsciously. ある場合にはそれを意識的にやっている場合もあるでしょうし、ある場合にはそれを無意識的にやっている場合もあると思います。Sometimes people ask me, oh yes, the standard is written around the plan, do, check, act structure. ある人はその企画がこの PDCA の考えに基づいて書かれているというふうに言う人もいると思います。And yes, it is, but it's much more complex and much more subtle than that. ですが、この PDCA が関係しているというのはただ単にそういうふうに書かれているということだけではなくて、もっと深い意味があります。If you look at a management system and the way an organization works, you will see there are many plan, do, check, act cycles embedded throughout the whole organization. 組織の活動を見れば、その活動の中でその PDCA の考え方というのが至るところに組み込まれているということですね。So of course we have what I would call the strategic high-level PDCA.
まずはその戦略的なそのより上位の PDCA というのがあると思います。So strategic planning, vision, mission, values, objectives. 戦略的なその方針だとかビジョン、ミッションだとかビジョンだとか計画だとか。Deployment of that via 方針管理 throughout the whole of the organization. でそれを方針管理に基づいて展開していくと。Performance monitoring via things like internal audits, management review. でそのパフォーマンスを内部監査だとかマネジメントレビューなどを通じて評価していく。And then looking at ways to improve. でそしてその改善の方法を見て探していく。So that's a plan, do, check, act cycle that is rotating very slowly in the background of any organization. It may be rotating, once every 3 months, or once every 6 months, or once every year. でそれがその戦略レベルの大きな PDCA ですね。それは組織の中で3ヶ月に1回なのか、半年に1回なのか、1年に1回なのか、そういう比較的ゆっくりとしたスペースで回っている PDCA です。But as that is deployed throughout the organization, we have other smaller PDCAs until we get to the operational level, daily work routine management. And again, I hope I don't need to say too much about that to a Japanese audience, but we have mini PDCAs that are rotating very, very quickly as we go about our day-to-day business. でそれが組織の中で展開されていって、それが運用のそれぞれの日常的な管理の中でもっと早い PDCA がそれぞれのところで回っていると。これについては日本の皆さんに詳細なことを言う必要はないと思いますけれども。And they feed back into the process management and into the system management. でそれがプロセスの管理だとかシステムの管理ということにフィードバックされていくという。So if we think about that in terms of clauses of a standard, there is a mini plan, do, check, act going on in just about every requirement of the various management system standards. ですので、その規格の中のそれぞれの要素、要求事項のところで、それぞれこの PDCA が回っているということ、それが組み込まれているということを見ていただくことができるんじゃないかと思います。